Mathai a ngan 13 ah zeitindah kan hmuh ti si cun Pathian thawngṭha a chimmi nu a chimmi pa nih khamhnak thawngṭha pennak thawngṭha a chim i ti. Cu khamhnak pennak thawngṭha a chimmi a rak ngaimi nih ṭha te a cohlan i ai nunpimi hna cu a nunnak ah a let 30, 60, a let 100 in theipar a chua ti kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Atu zan zongah hika sam ah mengku nih ca van hman cang lai i kha a chimmi lunglawm te le thanuam tein a rak cohlang i ai nunpimi nan nunnak ahcun zeidah nan co lai ti si cun nan nunnak ah a let 30, 60, 100 in Bawipa nih thluachuahnak an pek hna lai i nan theipar zun colh sa ko lai. Cucaah cun lunglawm tein cohlan khawh kan rak i zuam hna lai. Thla rak cam pah, Bawipa na fanu nih na bia a thlah cang lai i na fanu na fapa ka nunnak ah a let 100 in thluachuah ka hmuh khawh nakhnga nangmah nih thluachuah ka pe ko. Ka khamhtu Bawi ka lanhtak hlah. Midang zong thluachuah an co lio cuahmah kei na fanu na fapa zong ka coter ve ko tiah Pathian sinah thlacamnak te he ngai ding in kan sawm hna. Kan lakin kan dir hna lai. Kutbengnak in Sama mengku le bawmtu Thiang Thlarau kan sawm hna lai. Hallelujah. Hallelujah. Tuzan a zan linak tiang caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfahtu Bawipa min thangṭhat siseh. A rak chuakmi vialte nan si ah live in caan pek in thawngṭha a rak ngaitu vialte nan cungah Bawipa Jesuh min daihnak tlung ko seh. Asiah cun nawl kan ngai ṭhan lai i kan chim lengmang mi te kha kan van chim ṭhan lai. Tuchun ah ka pa nih kei cu a voi hnihnak ah khan kei palh a ka ti. Ya ka ti. A voi hnihnak ah khan nanmah min te i chim u na ti lio ah khan Mengku sinah Bawipa um na timi kha ka zul ve le ti. Mengku sinah Bawipa um tiah ka phuan ve ti. Ka pa ma cu cu thluachuah pe na rak ka pek tuk cu ka ti. E tuzan cu Mengku sinah Bawipa um tiah maw ka ti lai, ka pa Susui pa sinah Bawipa um tiah dah ka ti lai, a rak ka chim piak peng le kha tuzan cu kan chim ṭhan lai. Bawipa cu ka sinah um. One, two, three. Bawipa cu ka sinah a um. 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 Amen. Atu cu Mengku sinah Bawipa um tiah ka chim lai i nangmah na min tein rak chim ve. One, two, three. Mengku sinah Bawipa a um. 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 Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. E tutan hi khuaruahhar ngai si thawngṭha ka van luh hlan te ah. Zeidah si ti si ahcun 2016 a dih lai tein hin Bawipa nih a ka thlah. Crusade kai thok. I kai thoknak hi Khrihfabu in a si hmasa lo. Innchung khar te thlacam group in ka rak i thok. Cu hnu cun Bawipa nih innka van ka on piak i Khrihfabu chungah ka hung lut thluahmah. I cuticun Bawipa nih a ka hruai i 2020 September thla ah khan Bawipa nih pasal a ka pek. Cu hnuah hika hin ka nu le sinah September, October kan um i November thla cenceo hnuah thlacamnak tlang atu ka umnak Emmanuel Prayer House ah hin khua kan va sa. Kan um i mah ahcun 2020 November ah a dih lai khi kan va phak si cang. I 21, 22, 21 le 22 kha pastor nu nih Bawipa nih kum khat ah voi ruk lawng hi crusade kal seh tiah an ti a ka ti. Ka theih ka cu ka lau tuk. Zeitindah kum khat ah voi ruk lawng cu Bawipa nih cun a ka fial taktak hnga maw? A ka ti taktak hnga maw? Timi khi ruahnak phun kip khi a rak ra. Ya hi tluk ah Bawipa nih a van ka zaangfah i Khrihfabu tete nih an van ka sawm i voi ruk lawng cu zeitindah si lai tiah ka ti. Pastor, hong ka chap ko ka ti. Le Bawipa nih voi ruk a ti, voi ruk si ko a ka ti. E, a ti awk ṭha ti lo ka ti, okay ka ti ko. Mah ahcun a ka sawmmi pawl kha Khrihfabu cu an kan sawm tik telephone te le ṭhek me seh te si cu mu. Ca in kai ṭial i a ka sawmmi kha bu 30 le bu ruk a si. Bu 30 le ruk ah pa nih a konhmi cu bu ruk lawng si. Bu 30 kha cancel si. Ka ngaihchia ngai. Oh, hi tluk in autu te hna keimah te hna ka hei ngeih ko i hi tluk in bu 30 le bu ruk na in ka sawm i cucu bu ruk lawng na kal la ti si ko. Ah, Bawipa nawl ka ngai lai tiah bia ka khiah cang caah khan bu 30 cu ah ka si kho rih lai lo tiah ka ti hna caah bu ruk ka kal. Amai kum a hong chuak ṭhan i voi ruk lawng a ka ti ṭhan. Tukum zong voi ruk lawng na kal la a ti. Cazin cu ka van lak ṭhan i 38 a si. Mah ahcun 32 cu ka cancel. Paruk ah ka kal. Tukum hi kei ruah ngam ti lo. 2022 23 kha voi ruk voi ruk lawng a ti cang caah atu 24 le bang hi cu voi thum maw a ka ti la maw kal hlah a ka ti lai tiah ka ti i kei ruahchan ngam ti lo. Mah cun ruah lo pi khin a rak ra. Sister Meng biaruah kan duh a ka ti. Pastor rak ka ruah ko tiah ka ti. A ka timi cu atu kum cu Bawipa nih voi 12 an on a ka ti. A ka chimh ka ti ah khin kei zumh ngam lo le zeitin he ka ti. Voi ruk kha tukum cu voi 12 si cang a ka ti. Oh, kai lawm tuk e ka ti. Voi 12 si cun thlakhat ah voi khat si lai cu tiah ka ti. Yes a ti. Keimah zong kai lawm tuk ve ka ti cu. Le a lawi. Amah zarh hrawng khan hong ṭhan le Sister Meng a ka ti le hawi ka ti le Bawipa nih a ka chawnh ṭhan a ti. Pastor zeitin dah an chawnh ṭhan ka ti. Ah, voi 12 cu kalnak nawl ka pek asinain a ti. A tha a bat lo a si ahcun a duh ahcun voi hnih voi thum hrawng cu a chap khawh rih ko an ti nain nangmah nawl si seh ti. Ah, pastor ma cu a mak tuk cu te ka ti. E, tukum hi voi 12 in caan cu ka suai i Bawipa nih a herh tuk a ti a um tu ahcun a herh lo voi khat cu ka chap te hnga i a herh tuk a si lo tu ahcun voi 12 hi a si ko lai. Mah ahcun a ka timi cu Khrihfabu hi usa pen si lai a ka ti. Khrihfabu hi deuh ah hin na kal lai a ka ti. E ka ti i a ka sawmmi chungin thla ka cam i a ka sawmmi zong cu Khrihfabu deuh an si ko. A ka sawmmi chung Khrihfabu cu hung crusade hna cu pathum in pali hlei si lo. Khrihfabu lawng te an si ko. Mah chung tu ah thla ka cam i Bawipa nih a herh tinak tu kha ka pek hna. Mah ahcun tukum zong hi Khrihfabu lawng te ding a si. Mah ahcun Message kha Viber an rak ka kuat cio i kai nawn nok dih ka ti ko lai cu Australia lei si Norway lei si New Zealand lei a si tikah khan bum a si zei si ka kai fiang wa ti lo. Mah lio ahcun ka u Jacob pa nih hin a rak ka sawm i a ka sawm lio crusade ka tuah lio si. Springfield ah crusade ka tuah lio si ka buai tuk lio si a ca ṭha ding ka rel lo. Thiang Thlarau committee kan si timi ka ka rel lo le Khrihfabu ka rel le yes ka ti. Zarkhat a rauh hnu ah a cakuat ka ṭha ding ka rel ṭhan le a se Khrihfabu rak si ṭung lo kai pel kho cang e te. Ah zia mah tluk cun Bawipa nih pastor nu nih le Khrihfabu kha pakhatnak number one ah na pek hna lai. Cu Khrihfabu an um lo tu ahcun ministry kha na pek hna lai a timi si. Atu ah le Khrihfabu an tam tuk ṭung. Zeitin thla ka tuah lai tiah thla ka cam Bawipa sinah. Thla ka cam tikah Bawipa nih innka kan onhpiakmi a si timi kha fiang tein ka theih caah tutan program hi Khrihfabu program cu a si bak lo mu. Asinain kan i palhmi zong kha Bawipa khuakhan a si ko ti kha hi ka rak phaknak a ruang te kha mu mah te zong kha tuzan ah hin van in chimh ta hna ka duh timi ka van chim ka duh i Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. I asiah cun cathiang kan kau colh hna lai Marka kan kau hna lai. Marka thawngṭha delkua caang 14 in caang 20 le caang 9 kha kan zohṭi hna lai. Marka thawngṭha delkua caang 14 in caang 20 le caang 9 kha kan zohṭi hna lai. I zaangfahnak tein mah khakha cu a voi hnihnak ah kan va zoh dingmi siseh law a voi khatnak ahcun Hebrew kha kan zoh hmasa hna lai mu. Hebrew dal 11 caang ruk. Hebrew dal 11 caang ruk kha ka van rel hmasa lai. Cu hnu ahcun Maka kha kan kau ṭhiamṭhiam dingmi si lai. Hebrew dal 11 caang ruk. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lung ton khawh a si lo. Zeicahtiah Pathian a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu a um i amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an zumh awk a herh tiah a ti. Hebrew dal 11 caang ruknak ah timi cu ahohmanh nih a ti ahohmanh nih timi ahcun tuzan a rak rami vialte kan i tel dih. Ahohmanh nih zumhnak loin Pathian lungton khawh si lo ti. Ahohmanh nih zumhnak tel loin Pathian lungton khawh si lo. Zeicahtiah Pathian hi a fuhmi paohpaoh nih cun Pathian cu um i ti. Amah a kawlmi cu laksawng a pek hna ti kha an theih awk a herh ti lo, an zumh awk a herh tiah a ti kha. Cucaah cun hi Bible kan relmi ah kan i fianmi cu ahohmanh kan si ah Bawipa lungton kan duh a si ahcun zumhnak kan ngeih hrimhrim a herh. Zumhnak lo in zeitluk man thil ṭha tuah law Bawipa a lung a tong kho lo. Cucaah cun Bawipa lungton a duhmi kan si ahcun cu a lung kan ton khawh nakhnga ding ahcun a pakhatnak ah zumhnak hi a herh. Cucaah cun Bible hi kan zoh a si ahcun zumhnak hi tawhfung a si ti kha van chim ka duh. Tuzan ah hin mu zumhnak hi tawhfung si i kan herhmi vialte kan co khawhnak ding caah hin zumhnak a herh. Bawipa sinin kan herhmi vialte kan hmuh khawh nakhnga ding ahcun zumhnak hi Bawipa nih a halmi a si. Zumhnak hi a herhmi a si ti kha hika zawn ah hin kan i fiang a si cun Marka dal kua khan ka kir ṭhan lai. Marka dal kua caang 14 ah a zultu dang hna sin kha an va phak tikah mi tampi an rak um kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he cun bia an rak i el len ko. Mi zapi nih khan Jesuh cu an hmuh cangka in an lau i an va tli i an va don. Jesuh nih a zultu hna cu zeidah nan i el tiah a ti hna. A zultu dang hna sin kha ti an va phak tikah mi tampi an rak um kha an hmuh hna. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat kha a zultu hna he bia an i el ti. Phungbia cawnpiaktu saya a cheukhat le Bawipa Jesuh Khrih zultu kha bia an i el. Bia an rak i el. Mi zapi nih khan Jesuh cu an hmuh cangka in an lau ciammam i an va tli an va don. Sinain Bawipa Jesuh nih khan a dongtu kha a chawn hna lo. Aw nan ka don maw tiah a ti hna lo. Bawipa Jesuh nih zeidah nan i el ko tiah a ti hna. Bia ai elmi tu kha a cak hna. Bia ai elmi tu kha phungbia cawnpiaktu sia cheukhat a zultu pawl kha bia ni el cu mu. A dong tu kha a nan ka don maw tiah Bawipa Jesuh nih a ti hna lo. Bia ai elmi tu kha Bawipa Jesuh nih a zultu hna cu zeidah nan i el? Zeidah nan i el tiah a ti hna. Mi zapi lak bak cun pakhat pa nih a hun leh i saya ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh khawh lo caah na sinah ka ratpi. Kha saya ka fapa cu khuavang nih a tuah i a holh khawh lo caah na sinah ka ratpi. Khuavang nih a chuah hnawh fate vawlei ah khan a thluk i a buanbara zong a tawh i a hacang aa rial i a ṭhom dih. Na zultu kha khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo tiah a ti. Mipa nih na zultu kha ka fapa a tuahtu ka fapa chung i ummi khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo tiah a ti. Hi mipa nih hin Bawipa Jesuh Khrih sinah a zultu pawl kha a complain hna. Na zultu pawl kha ka fial hna nain an ṭhawl kho lo tiah a ti. Kha. Bawipa Jesuh Khrih a zultu kha sual a phawt deuh hna ti a fiang bak. Atu bantuk si lai cu mu. Anih thla kai camhter nan ka dam lo. A hmai cu ka chuak lengmang ve ko nain ka dam hlei lo. An ka camh sek ko nain. Na zultu kha ti khuavang ṭhawl cu ka fial hna nain an ṭhawl kho lo. Jesuh nih a lehmi ngai hmanh u sih. Jesuh nih cun nan va zum lo hringhran dah. Jesuh nih cun nan va zum lo hringhran dah ti cang. Bawipa Jesuh nih a lehmi bia kha mak tuk. Nan va zum lo hringhran dah timi ah cun kan dihlak in kan i tel dih. Jesuh Khrih a zultu lawng an si lo. Hi mi pa zong ai tel. Hi mi pa zong ai tel, a zultu zong an i tel i kan dihlak in kan i tel dih. Tu chan minung vialte kan i tel dih. Tu chan minung vialte kan i tel dih. Nan va zum lo hringhran dah. Nan va zum lo hringhran dah. Nan nan timi ah cu kan i tel dih ti kha philh hlah u. Jesuh Khrih zultu lawng an si lo kha. Kha ngakchia pa a pa na zultu pawl cu khuavang ṭhawl ka fial hna nan an ṭhawl kho lo tiah a ti duh pa lila zong kha ai tel. Nan va zum lo hringhran dah. Zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kan umpi hna a herh rih lai? Zei can dah nan sinah hin ka um a herh rih lai? Zei can dah kaan in hna lai? Ya atu tiang hin nan zumh khawh lo e ti. Zei can dah kaan in hna lai? Ngakchia pa cu ka sinah ratpi tuah u tiah ti hna. Cun a sinah cun an ratpi. Khuachia nih khan Jesuh kha hmuh cangka in ngakchia pa cu mah hngal loin a tuah i vawlei a hril i heh tiah aa let len i a buanbara zong a tawh dih. Hiti a umnak zei can dah a si cang tiah Jesuh nih cu a pa kha a hal. A ngakchia ten ti a pa nih cun a leh. Cun a pa nih cun mei chung hoi hna aa paih, ti chung hoi hna a thlak i voi tampi a thah, a thah dengmang tawn. Zei kan ti hnga? Na kan bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh. Zei na kan ti hnga ti? Bawipa, zei na kan ti, zei kan ti hnga? Na kan bawmh khawh ahcun kan bawm hram ko sawh ti. Jesuh nih na kan bawmh khawh ahcun na ti ma? Na kan bawmh khawh ahcun na ti ma? Bawipa Jesuh hi na ka bawmh khawh ahcun va ti hlah. Bawipa, na ka bawmh khawh cu ka bawm ko va ti hlah. An bawmh khawh tuk. Bawipa na ka bawmh khawh ti ka zumh caah ka bawm ti tu ah ti usih. Jesuh nih a bia bak a lak ṭhan cu. A bia bak kha a van char ṭhan i atu nai cu na ka bawmh khawh ahcun na ka ti maw? Na ka bawmh khawh ahcun na ka ti maw? Bawipa na ka damter khawh cu ka damter ko te hlah. An damter khawh. Bawipa na ka damter khawh ko. Na ka damter khawh ko cucaah cun hong ka damter ko. Na ka bawmh khawh ahcun na ka ti maw? Asi, asi. Na ka bawmh khawh ahcun na ka ti maw? Asi, zumhnak a ngeimi ca cun zeipaoh a si kho ko. Rak ka zul ta u. Asi. Zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko. Jesuh nih zeidah a chim? Na thei maw? Tuzan ah na thei maw? Jesuh nih zeidah chim hong ka chim u zaangfahnak tein. Amen. Tuzan ah Jesuh nih chimmi kan theih dih cang. Jesuh nih zeidah a chim? Zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko a ti. Zei a ngeimi a ti? Tangka a ngeimi a ti maw? Zei a ti tangka a ngeimi a ti maw? Zei a ti? Tangka a ngeimi ca cun zeipaoh a si kho ko a ti maw? Zei a ti? Zumhnak a ngeimi caah cun zeipaoh a si kho ko ti. Mipa nih cun a pa cu a au i ka zumh ko, ka zumh ko. Sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah a ti. Cun Jesuh bia cu cu pa nih cu a van theih le cangka in ka zumh ko Bawipa ka zumh ko ti sihmanhsehlaw a za lo hong ka bawm a ti. Ai mah bia cu ka zumh ko ti pa a za lo ti pa zeihme a chim duhmi si hnga ti ka ruat. Ai kalhmi a lo tuk cu. Ka zumh ko ti ka bawm ti cu mu. A zumh ko cu zeithla bawmh hau. Ka zumh ko a ti, ka bawm ko ti a ti fawn. Kha. Ai kalhmi a lo ngaingai. Ai kalhmi a lo ngaingai. Zeidah a chim duhmi si? A zumh ko. Asinain a fapa damnak ding caah khan a zumhnak nih a zat lo. A zumh cu a zumh ko sihmanhsehlaw a fapa damnak ding tiangah khan a zumhnak nih a zat lo. Cucaah cun ka zumh ko a tinak kha si. Sihmanhsehlaw a za lo hong ka bawm tiah a tinak kha si. Tahchunhnak kan lak piak hna lai mu. Atu kai hrukmi angki hi tahchunhnak ka lak la mu. Dollar 50 hi si sehlaw cawk ka duh hnga. Dollar 50 hi si sehlaw 30 ka ngeih hnga. 30 ka ngeih i angki cawk ah ka kal. Ka duhmi kha dollar 50 si. Ka ngeihmi le dollar 30 si. Ka ngei maw ngei lo tangka kha. Ka ngeih ee, zeizah thla ka ngeih? Angki cawk ka duhmi teh zeizah? 50 a zat maw? Zat hlah. Mah bantuk kha si. Ka zumh ko a ti, a zumh ko. Asinain a fapa damnak ding ca tiang ah khan a zumhnak nih a phan lo. A zo lo. Zumhnak a ngeihmi nih khan a zat lo. Cucaah Bawipa a ti, ka zumh lonak hi hong ka bawmh. A zat lomi hi hong ka bawm tiah Mirang Bible nih cun mitthli he a au tiah a ti. Ka zumh ko Bawipa, sihmanhsehlaw a za lo ka bawm tuah tiah a ti. Jesuh nih cun zapi nih an neih chin lengmang kha a hmuh tikah thlarau ṭhalo cu a hna zong a chet i a holh zong a holh kho lomi thlarau ngakchapa chung khan chuak law a luh zong lut ṭhan ti hlah kan ti tiah a ti. Khuavang nih cun ngakchapa cu mah hngal loin a vun tuah tak i cun a chuak. Ngakchapa cu miruak bantuk a si ko. Cucaah aho paoh nih a thi an ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih khan ngakchapa cu a kut in a vun thawh i a hung dir. Cun Jesuh cu inn chungah a luh hnuah a zultu nih kha a thli tein zeicahdah kannih nih khuachia kha kan ṭhawl khawh lo tiah an hal ṭhan ve. Zohhmanh law, mipa nih Bawipa ka zumh ko, a zat lo hong ka bawm tiah ti tikah cun Bawipa nih a bawmh i a fapa cu damnak a pek. Hi ka zawn ah zeidah kan hmuh khawh? Jesuh Khrih zultu kha anmah te lawng in an ra i zeicahdah kannih nih khuachia kha kan ṭhawl khawh lo ti an hong hal ve. Jesuh nih cu hi bantuk phun hi cu thlacamnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo tiah a leh hna ti. Hi ka ah hin Jesuh Khrih zultu zong kha zumhnak an nei ve ko. Zumhnak an neih lo a si lo. Zumhnak an ngei ko. Sihmanhsehlaw kha khuachia van ṭhawlnak tiangah khan an zumhnak nih a rak zat ve lo. A rak zat ve lo. Zumhnak an neih lo si lo. Nain cu ngakchia pa damnak ding ca, luatnak ding ca tiang i a herhmi zumhnak kha an rak phan lo. An rak ngei lo kha. Cucaah cun Jesuh nih hi bantuk phun hi cu ti thlacamnak dah ti lo nih cun zeihmanh nih a ṭhawl kho lo tiah a leh hna. Hika hin zeidah kan i fian ti si ahcun Bawipa Jesuh nih zumhnak a herhnak le zumhnak a halnak kong kha fakpi in kan i fiang. Bawipa Jesuh Khrih nih hin zeizong vialte hi a kan tuahpiak dih cang. Bawipa Jesuh Khrih nih hin zeizong vialte hi a kan limpiak dih cang. Asinain cu a kan tuahpiak cangmi cu zumhnak in kan i lak a herh. Zumhnak in kan i lak a herh. Vawlei cung thil cawknak dingah hin tangka a herh. Tangka lo i zibu hmanh na caw kho la lo. Atu ti kan dimi zong hi nan cawknak ah zeidah nan hman? Tangka nan hman. Tangka lo in cawk khawh si lo. Cu bantuk in Bawipa sin in thluachuah kan hmuh nakhnga ding caah hin zumhnak a herh ve. Zeitilei in thla ka chim lai ti si cun van tangka a herh ve. Van tangka ti ko usih mu zumhnak kha. Vawlei thilri kan cawknak dingah vawlei cung chawva a herh bantukin Bawipa sinin thluachuah kan hmuh khawh nakhnga ding ahcun van tangka a herh ve. Zumhnak kha a herh ve ti kha tuzan zong nan sinah van chim ṭhan ka duh. Ka zumh ko, sihmanhsehlaw a za lo rak ka bawmh timi te hi tuzan ah nangmah le keimah zong nih kan herh ngaingaimi thawngṭha a si. Minung tampi nih thlacamnak tlang ah khin an rak ra le an ti tawnmi cu ah zu hi cu Bawipa bawmhnak thawngin ka hlonh khawh bak lai ti cu ka zumh an ti. Asinain kuak tu hi cu ka hlawn kho la ti cu ka zum bak lo an ti. Zu hlonhnak dingah cun Bawipa an zumh. Kuak hlonhnak dingah cun Bawipa an zum ngam lo. A mak tuk lo maw? Zu cu ka hlonh ngam bak la. Zu hi cu ka din lo zongah hin a poi tuk lo an ti. Kuak lam tu cu ka thawh bak ah khin zuk duhnak a ra cang an ti. Mah ca cun zu cu ka kaltak khawh bak ko la, ka tei bak ko la, rawl in thla ka cam la le Bawipa thawng in zu hi cu ka hlonh khawh ko lai an ti. Asinain an ti, kuak hi cu kan zum ngam pak lo an ti. Ka timi hna cu ya zu kal tak khawhnak dingah cun Bawipa cu na zumh. Zei ruangah dah kuak hlonhnak dingah Bawipa na zumh ngam lo? Zu hlonhnak ding ah an zumhnak nih a zat. Asinain kuak van hlonhnak ding ah khan an zumhnak nih a zat ti lo. Sini ah teh a za lo ti ah na zuk peng la. A za lo ti ah na dim peng la. Khua ruat tuah. Zu lo in um kho lo pawl. Kuak lo in um kho lo pawl. Sahdah lo um kho lo pawl. Mi kong ceih lo in um kho lo pawl. Zai lo in um kho lo pawl. Bia lo chim lo um kho lo pawl. Tuak usih. Tuak usih. Fakpin khua ruat tuah usih. A za lo. Hihi cu kei chuahpi mi si. Ka kal tak kho ti la lo. Na ti la lo maw nei thihpi lai. Bawmtu kan nei ko. Kan tuah khawh lomi tuah kho dingah bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Hallelujah! Kan tuah khawh lomi kanmah tein kan kaltak khawh ti lomi kanmah tein kan hlonh khawh ti lomi bawmtu dingah Thiang Thlarau kan nei. Bawmh na hal la lo maw? Tuzan ah bawmh na hal la lo maw? Bawipa kei cu ka rak dinnak a sau tuk. Ka rak zuknak a sau tuk. Ka rak hmawmnak caan a sau tuk cang. Na ka bawmh lo ahcun keimah tein cun ka si kho ti lo. Nei surrender duh la lo maw? Bawipa ka ti kho ti la lo, na hong ti la lo maw? Ka ti kho ti lo hi hong ka bawm ko tiah na ti lai lo maw? A sung rak khan tuah. Tu zan ah Jesuh hmai ah sung rak khan. Rak ra a sung rak khan lo Bawipa nih in thleng cang seh. Bawipa nih an lak piak ah a rim hmanh theih na duh ti la lo. A fih in na fih lai. A sung khan te si ko. Zeihmanh si lo. Pathian hmai he tiah aw thazaang va chuah len zong hau lo. A si kho na lo rumro khan i titer zong hau lo. Ra law Bawipa ka ti kho ti lo. Ka ti kho bak ti lo. Kei zuam lengmang ka lak ṭhan lengmang. Voi tam tuk ka zu ka hlonh. Voi tam tuk ka kua ka hlonh. Voi tam tuk ka sahdah ka hlonh. Voi zeizei hi dah li ka chim la lo tiah bia kei kam ka chim peng fawn. Voi zeizei dah ka zai la lo ka ti ka zai peng fawn. Mah ca cun Bawipa a sung ka khan cang. Rak ka bawm cang. Ti law Thiang Thlarau nih an bawmh ko lai. Thiang Thlarau nih an bawmh ko lai. Bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Bawmtu Thiang Thlarau kan nei. A za lo tiah maw kan um lai? Thawngṭha ka va chim i family pakhat ah thla na cam zongah zumhnak ai tel lo ahcun hmual nei lo timi thawngṭha ka chim i inn neitu nu nih khan ka cam ti la lo a ka ti. Ya ka ti le zumhnak ka nei lo ti. Na hal lai. Na ngeih lo cun na hal lai. Hal u law pek nan si lai ti amen. Hal ca. Zeithla na hal? Na herh bikmi zumhnak si hi. Bawipa hi zeithla na hal? Bawipa pei zumhnak kan hal awk si cu. Zumhnak cu minung nih ngeih khawhmi si lo. Zumhnak cu Pathian laksawng si amen. Zumh khawh si lo. Minung in zumh har tuk. Minung le in Pathian zumh hi har tuk Bawipa nih a kan bawmh a hau. Hal ca zeithla na hal damnak hal hlah zumhnak hal zumhnak na ngeih cun na dam la. Bawipa hong ka damter te hlah Bawipa zumhnak hong ka pe ti nangmah zumh ngamnak hong ka pe ti na bia zumhnak ka pe ti law a bia zumhnak an pek cun a bia nan dam cang an tuknak hmavual nan dam cang timi kha na zumh la le na dam la. Zumhnak hal. Zumhnak cu Pathian laksawng a si. Bawipa hal law Bawipa nih an pek hrimhrim lai. An pek bak lai. Cun caan tampi ah cun damnak ding caah thla an ka camter ah khin Bawipa nih a ka chawnh i ka fa a ka ti damnak ding caah thla campiak hna hlah. Mah minu kha zumhnak a neih nakhnga thla cam a ka ti. A mak tuk. Zeitluk in dah a biapit? Zumhnak hi zeitluk in dah a biapit? Zumhnak lo hrimhrim Pathian lungton khawh si lo cu te. Cucaah cun tuzan a rak rami hna zong tuzan ah Bawipa hmai ah a sung khan ding kha Jesuh min kan sawm hna. Bawipa ka si kho ti lo ti ko. Ningzah a hau lo. Luat kan duh taktak thlen kan duh taktak ahcun ningzah a hau lo. Cun nihin ah minung tampi cu kan zumhnak hi minung ah kan bunh. Kan zumhnak hi a taktak ahcun Pathian mi kan bunh ding si lo. Kan zumhnak hi Pathian a bia lawnglawng kan bunh ding si. Minung cu a tlu kho kan si. Pathian mi hman mi hman hi a tlu kho kan si. Li a chim kho kan si. Cucaah cun minung cu ahohmanh kan tling lo. Jesuh Khrih lawnglawng hi a tlingmi si. Mah caah cun nan zumhnak minung ah bunh hlah u. Nan zumhnak hi a nungmi Pathian le a bia lawnglawng bunh hlah u. Keimah zong hong ka zum hlah u. Na hmai a dirmi nu hong ka zum hlah u. Rak ka daw u. Bawi lawng zum u. Bawipa lawnglawng zum u. Pathian bia lawnglawng zum u. Lih a chim kho lomi Pathian. Lih hrimhrim kha a chim kho lomi Pathian. A biakam a tlinter zungzaltu Pathian le a bia cung lawnglawng nan zumhnak chia u. Atu ah khin kan Korea pastor nu nih khin a ka dawt tuk. Fa nei ti lo. Bawipa nih a fa lak piak cang. A fa bantuk hin a ka dawt. Bawipa nih a hngalh. Thawngṭha ka chim hmanh ah pulpit ah khin a ṭhu le thla kan cam piak te. Kei cu a phitulu tuk in ummi ka si, ṭamh thiammi ka si lo, thil hruk aih hmanh thiammi ka si ve lo. Thil kai hruk hmanh ah hin pumh dih bak hin Sister Meng Hong a ka ti le mah bawngbi le mah angki ai leih lo i hruk ti hlah a ka ti. A ka daw tuk nak ah khan khi thlarau lei lawng hmanh si lo in mu taksa lei tiang hin a ka cawnpiak. Ka sam hi zing peng cu thawngṭha ka chim cu aw dei le pali le cheu thawh peng sa ol ve lo cu mu a kum kum in si ve cu mu a caan ka van ba deuh ah khin cu ka sam hi tin hi tin kai ti le kai tem le ka va kal le a van ka zoh le mi ni panga hrawng te khi ai duh rak ra ka ti le zung khan te ka rupi sam phit te khi ani ai chiah peng cu mu a fel kho ning cu kum som se kum ruk se sam the chiah peng Sam thih khan a van ka hriat ani chuah ning hi a har khawh ning ka sam kan hriah ka a tar cang hoi le oh my god a ti le a ka hria a ka hria le oh a ti le ma khan sam tuah hna thiam ngai vai a ka tuah le thlalang hmai ah khan a ka thutter kan hnulei sam te ka van tuah piak wow beautiful va chim cang a ka ti ka chim duhmi cu thlarau lei lawng hmanh si loin taksa lei hmanh ah Mi nih thawngṭha an ngeih caah ti Pathian rianṭuantu pakhat na si caah ti zoh dawh deuh na um hau tiah a ti i mah hmanh khi a ka tuahmi si. Bia tampi a ka kamh ka chim la lo. Bia tampi a ka kamh. Nei zumh maw hong ka ti u law Bawipa kut ah ka chiah. Ka dawt bak. Ka dawt bak Bawipa nih theih. Ka ei hnga ding hmanh ka eiter. Salmon ka cawk ah ka dawt nih. Salmon hi ka dawt. Na cawk lengmang le a par lei peng na kan pek a ka ti. A thawt lonak lei mu a par te khi. A mei lei lawng te um a hram lei khoi ka dah um dih ti. A hram lei cu Bawipa Jesuh nih ei ka ti. Varit ka chum le an upa cang ka ti le a ti vialte kha ka lak dih le ka va pek le a ruh si. Ka nu nih theih ka nu nih a dawt tuk mi si ka dawt cu. Fapa fang khat ti si ca a tit ei tel lengmang la sala cu a ruh ei thiam lo. Ka van chon le ka dawt a tit tlau dih. A tit um lo. A ti. Ka dawt. Ei cawng. A ruh ei cawng ka ti. Ka ei thiam lo ti. A ruh ei cawng ti. Khoi a tit khoi a tit ti. Bawipa Jesuh nih ei ka ti. Zei ruangah? Thiang Thlarau hin ṭhan cang cu kan chungah Jesuh um. Pastor nu nih eimi si lo, a chungah nungmi Jesuh Khrih ka pekmi si. Bia tampi a ka kamh ko. Nain pastor nu bia khin ka zumhnak ka bunh lo. Bia tampi a ka kamh. Ka zumhnak ka bunh lo hrimhrim. Ka zumhnak cu a nungmi Pathian a bia lawng ka bunh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka va zong nih a ka dawt si hmanh sehlaw ka va chimmi zongah ka zumhnak hi ka bunh lo. Thlarau a nu le pa tampi an um. Ka thlarau nu ka thlarau pa zongah ka zumhnak ka bunh lo. A nungmi Pathian le bia lawnglawng ka zumhnak ka bunh. Zei ruangah minung cu a thi kho kan si cu te. Zumhnak taktak a hmaanmi zumhnak kan ngeih khawh nakhnga ding ahcun kan zumhnak hi kanmah le kanmah zong a um awk si lo. A cheu cu anmah le anmah ah zumhnak an nei. Nangmah le nangmah kha na zumhnak chia hlah. Mi cheu cu an tangka an zumhnak an chia. Na tangka kha thli bantuk si. Caku bantuk si. Nikhat ah an lo tlau dih kho. Na business ah na zumhnak chia hlah. Na business kha an i ting khawh chikkhat te ah. Na business zongah na zumhnak chia hlah. Na thazaang na ṭhawnnak ah na zumhnak bunh hlah. Ka ṭhawng ko rian ka ṭuan lai. Tangka ka nei lai ti hlah. Thaizing ah na kut a zeng khomi si. Kan zumhnak cu a nungmi Pathian le a bia lawnglawng kan bunh awk si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A si ahcun zumhnak lo in Pathian lungton khawh a si lo caah a si nih cun zeitindah zumhnak cu kan ngeih khawh ne lai? Zumhnak cu zeitindah kan ngeih khawh ne lai? Rom dal hra cang hlei sarih ka usih zaangfahnak tein. Rom del hra cang hlei sarih. Rom del hra cang hlei sarih. Cucaah zumhnak cu bia theihnak thawng khan a um i bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um. Cucaah ti zumhnak cu ti bia theihnak thawng khan a um i ti bia cu Khrih kong chimnak thawng khan um ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumhnak cu ti bia theihnak thawng khan um ti cu cu bia paohpaoh si lo. Bia theihnak thawng khan um i cu bia cu Khrih kong chimnak thawng khan a um tiah ti. Cucaah cun zei bia dah kan theih timi hi a biapi tuk. Zeidah kan ngeih peng? Zei hi dah nifatin te kan hna nih a theihmi hi si? Zeitindah na Facebook na van kau i vawlei cung thawngpang lawng te na ngeih peng ahcun zeiticun thla zumhnak cu na ngeih khawh lai? Zeitindah zumhnak cu na ngeih khawh lai? Zumhnak cu Pathian bia theihnak lawnglawng in a ra ti. Zeidang bia theihnak thawng in a rami si lo. Pathian bia theihnak thawng lawnglawng zumhnak cu a ra khomi si. Cucaah telephone nan on le cang kan vawlei cung thawngpang lawng te kha na ngeih lengmang cun zei zumhnak kha na ngeih la? Na ngeihnak ding a lam um lo. Tuzan ah Jesuh min chimh kan duhmi cu a nungmi zumhnak ngeih na duh ahcun Pathian bia na ngeih a hau. Pathian bia na ngeih a hau. Pathian bia na ngeih lawnglawng ah zumhnak na ngei kho lai. Cucaah cun pei nan rak rat i thawngṭha nan ngeihmi ha biapit tuk cu. Kan theih lo cun zeidah kan zumh lai? Kan zumhnak ding cu zeidah a hau? Kan theih hmasa hrimhrim a herh. Cucaah Pathian bia hi lungthin tak tein ngai u. Nihin ah cun Pathian kan ṭih ti lo. Biakinn chung zong thawngṭha chim lio zongah phone a tawngmi, phone a zohmi, he tiah kem te hna an rak i kah. Zeitindah cu bantuk nih cun voi thongkhat hmanh i pum sih law cu lungput he ei pumh peng ahcun zei zumhnak thla neih la? Cucaah cun zumhnak hi Pathian bia theihnak a rat caah hin bia ṭha tein ngai u. Atu hin ṭha tein ngai law tuzaan hmanh ah hin bia ṭha tein na ngeihnak thawng zumhnak a ra kho. Na nunnak ah zumhnak a ratpi khawh. Atu na ngeihmi tuzaan na ngeihmi bia te nih hin na nunnak ah zumhnak a ratter khawh. Cu zumhnak na ngeih hnu ahcun ti nei lawmh tuk lai ning khuaruahhar nei lawm la. Isaiah van kau ta usih. Zeitindah zumhnak kan ngeih khawh lai? Pathian bia kan theihnak thawngin Khrih kong chimnak thawngin zumhnak kan ngei lai. Asicun zeitindah kan zumhnak kha a ṭhen khawh lai? Isaiah dal 50 le dal nga. Isaiah dal 50 dal nga caang khat in ka rel lai i caang thum tiang. Caang khat in caang thum tiang. Bawipa nih aa thawh i ti a halmi paoh ra tuah u. Hi ka ah hin ti a um. Bawipa nih aa thawh i ti a halmi paoh ra tuah u. Hi ka ah hin ti um. Tangka zeihmanh a ngei lomi hna ra tuah u. Rawl kha i cawk u law ei tuah u. Ra u law mitsur zu le cawhnuk kha i cawk hna u. A man zeihmanh pek a hau lai lo. Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hlo? Zeicahdah rawl a si ṭung lomi ah nan phaisa kha nan hlo? Zeicahdah nan nihlawh man vialte cu nan hman dih ṭung i rawl ṭam in nan um ṭhiamṭhiam ṭung? Ka bia ngai u law ka chimmi kha tuah tuah u. Rawl vialte lak a thaw bik kha nan ei lai. Ka bia kha zeitinti ngai u law ka chimmi tuah tuah u. Rawl vialte lakah ti a thaw bikmi kha nan ei lai ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ka bia kha ngai u ti bak si ko. Ka bia kha ngai u, ka bia kha ei u. Ei u timi cu nan thinlung chungah luhter u. Na ngeih lawng a za lo, na ei a hau. Rawl cu zoh lawng a ngah lo, ei a hau. Na ei lo cu na paw khim lai lo. Na zohnak nih na paw an khimter la lo. Na ei tikah na paw khim te lai. Pathian bia kan theih lawng za lo. Kan theihmi bia kha kan thinlung chung kan luhter a hau. Cucaah cun zeitluk in dah zumhnak a biapit. Bawipa Jesuh nih hin nangmah le keimah sin a zohmi cu zeidang si lo. Tuzan ah hin Jesuh Khrih nih a seih un sami cu zei bantuk rian dah na ṭuan timi a seih un sa lo. Na rianṭuannak ah hin manager na si maw, supervisor na si maw, rian sangtlaimi na si maw, Bawipa Jesuh nih a seih un sa lo. Tuzaan na rat ahhin zei bantuk thil dah nei hruk, zeitindah nei ṭap timi hi Bawipa Jesuh nih a sei un sa lo. Bawipa Jesuh nih a zohmi cu na zumhnak a si. Hi mi nu nunnak ah hin zumhnak um maw? Hi mi pa thinlung ah hin zumhnak um maw timi lawng hi a sei un sa. Zeidang a sei un sa lo. Thawhlawm kan pek hmanh ah hi pa nih hin zeizah dah a pek timi a sei un sa lo. Zei bantuk lungput in dah a pek timi a zoh. Na lenglei kha Bawipa Jesuh nih a seh un sami si lo. Kan thinlung chungah zumhnak a um maw um lo timi tu kha Bawipa Jesuh nih a zoh deuhmi cu si. Cucaah cun tuzan ah van i zoh tuah. Zumhnak cu na ngei ve maw? Zumhnak cu ka nei ve maw? Tuzan ah hin van i zoh tuah hna usih. Zaangfahnak tein van kau ṭhan rih u lamkaltu dal 14. Lamkaltu dal 14 caang riat in caang hra tiang ka rel lai. Lamkaltu dal 14 caang riat in caang hra tiang ka rel lai. Listra khua ah cun ka beimi pa pakhat a rak um. Amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho bal lo. Listra khua ah cun ka beimi pakhat a rak um. Amah cu a chuahka tein a beimi a si i a kal kho bal lo. Khi ka ah cun a ṭhu ve i Paul bia kha a ngai ve. Tuzaan bantuk hei si sila ti. Paul nih thawngṭha he te a chim. Cu lio cu Listra khua ah cun ka beimi pakhat a rak um i ti amah cu a chuahka tein a beimi a si a kal kho bal lomi si ti. Khi ka ah cun a ṭhu ve i ti Paul nih a chimmi bia kha a ngai ve tiah ti. Paul bia kha a ngai ve. Paul nih cun hi pa hi hi pa nih hin ka chimmi hi a zumh i damh khawh a si ti kha a hmuh ti. Paul cu Thiang Thlarau fimnak a khatmi si cu mu. Paul cu Thiang Thlarau fimnak in a khatmi pa a si ca khan a zoh hna caah theih khawh hna. Bawipa nih kha fimnak kha pek, kha hngalhnak thleidan khawhnak kha pek. Ahodah zumhnak nei nei lo timi hmuh khawhnak le hngalh khawhnak le thleidan khawhnak kha Bawipa nih Paul cu laksawng a pek. Cu tikah Paul nih cun hi pa nih hin ka. ka chimmi hi a zumh i damh khawh a si lai ti kha a hmuh caah amah cu dengteo in a vun zoh i aw thang piin na ke in ding tein dir tuah ti a ti. Mipa cu a hun i hlok i aa chok kho ai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hihi na ruat maw? Na ruat el maw? Na ruat el maw? Na ruat el maw? Ruah lo awk ṭha lo pi. Paul nih a mikip thlacamh hna lo. Paul nih a mikip thlacamh hna lo. A mikip thlacamh hna lo. Hi pa nih hin a fial hmanh a fial lo. Asinain hi pa nih hin ka chimmi bia hi a zumh cang. Cucaah cun damh khawh a si ti hngalh tikah aw thangpi in a au i na ke in ding tein dir tuah tiah a ti. Mipa cu a hun i hlok i aa chok kho ai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. A mikip thlacamh hna lo, zumhnak a ngeimi kha thlacam piak hna. Mi cheukhat cu thlacam ah an rak chuak i ka campiak hna lo caah an thin hung tawn. Ai uah tuk an ka ti. Kei cu damter khotu ka si lo. Kei cu mi damter khotu ka si lo. Kei cu mi luatter khotu zong ka si lo. Jesuh Khrih lawnglawng damter khotu si. Cucaah Bawipa Jesuh nih an zumhnak a hmuh i hihi cu a zumhnak thaw a dam lai timi cu a damter ko hna. Cucaah cun na ruat bal maw? Pathian cungah hin zeizong vialte a si lo. Ka nolh la mu. Pathian cungah hin zeizong vialte a si lo i nangmah cung zongah zeizong vialte a si ve lo. Bawipa leikap a um, nangmah leikap a um. Ka nolh ṭhan lai. Bawipa rian lawng te a si lo. Nangmah len rian na ngei ve. Nang na rian cu zumh, Bawipa rian cu damter. Pahnih um, rian hnih a um. Ṭhut ko i thla zong cam ṭung loin Bawipa nih hong ka thleng seh ti kha a hmaan lomi si. Kanmah kan rian kan tuah ve hau. Kha mitcaw Bartimu nih Jesuh thawngpang a theih tikah a dai ko ma? Dai te ma um? Um hlah. Jesuh thawngpang a theih le cangka in maw David fapa ka zaangfah tiah a au. Mi tampi nih an sik i dai tein um ti an ti. Thang chinchin in au i maw David fapa ka zaangfah tuah ti. Minung theih ding tiang a au lo. Jesuh theih ding in au. Cucu zumhnak kan timi cu si. Zumhnak kan timi cu minung theih ding tiang lawng i thil tuah kha si lo. Minung theih ding tiang lawng au khuan khi si lo. Bawipa theih kha kan i timhmi cu si. Jesuh nih a lanhtak maw? Lanhtak hlah. A lanhtak lo. Jesuh cu a dir bak ko. Ka kau ta lai mu. Jesuh cu a dir i hei au tiah a ti. Cucaah mitcaw pa cu an hei kawh i na tha nuam ko tho an kawh cu an ti. A puan kha a hlonh duak i a pat i Jesuh sinah cun a ra ti kha zoh hmanh. A puan kha a hlonh duak i Jesuh sinah cun ra ti. Jesuh Khrih sin phaknak dingah dawnkhantu vialte kha hlonh cikcek dih. Jesuh Khrih sin a phaknak dingah a dawnkhantu thil vialte kha hlonh dih. Nihin ah hin Jesuh Khrih sinah an phan, an phakternak dingah an dawnkhantu zu si maw? Hlonh tu zan ah. Bawipa Jesuh Khrih sin phaknak dingah an dawnkhantu mi kong ceihnak si maw? Hlonh. Bawipa Jesuh Khrih sin phaknak dingah an dawnkhantu phunzai si maw? Hlonh. Lihchim si maw? Hlonh. Mi huatnak thinlung si maw? Hlonh. Mi hnahchuahnak si maw? Hlonh. Zumhnak le hnahchuahnak an umṭi kho lo. Dawtnak le huatnak an umṭi kho lo. Ngaihthiam khawhnak le ngaihthiam lonak an umṭi kho lo. Zumhnak le lungawṭawmnak an umṭi kho lo. Zumhnak cu thinlung si cu. Kha hi ka motor nan mong hna maw? Motor na mong bal ko lo maw? Motor mongnak he minung pa zeizah tlan ṭhu kho. Ah, cu bang hna cu ol tin hong ka let ko u. Pakhat sa ko cu. Motor cu minung pahnih nih an mong ti kan thei bal lo cu. Minung pakhat nih mong ko cu. A si cun bia kan hal tuah hna lai. Motor na mong ah khin na pawngpa nih maw bia a khiah in na mong nangmah nih dah hi ka lam ka zulh la timi khi bia na khiah. A si ka pa chimmi zong cu si ko seh asinain khakha cu ani ni chiar cu si la lo. Oh ani ni chiar ho nih dah bia a khiah deuh? A mawngtu nih a mawngtu nih khan khoika dah ka kal lai khuazei lam dah ka zulh lai ti kha bia a khiah cu te. Cucaah cun mah motor mawngtu ṭhutnak kha kan thinlung he ei lo tuk. Cu kan thinlung cu minung pahnih ṭhut khawh si lo, minung pahnih nih mawngh khawh si lo. Pakhat lawnglawng a ṭhu, pakhat lawnglawng nih a duhnak a mawngh khawh. Cucaah cun cu motor mawnghnak ṭhutnak cu huatnak a ṭhut ahcun dawtnak cu khuazei dah ṭhut ti lai? Lungawṭawmnak a ṭhut cun khoika dah zumhnak cu a ṭhut ti lai? Kha fakpin khua ruat u. Thurhnawmnak a ṭhut cang ahcun khoika dah nun thianhlimnak cu a ṭhut ti lai? Cucaah cun Bawipa he nan i pehtlaihnak ding caah Bawipa sin phaknak ding caah hin an dawnkhantu thil vialte cu mitcaw bartumu bantuk hlonh ta ve ko. Lam ah khan hlonh ta ve ko. Cheu cu thlacamnak tlang ah khin luat duh an ra le zu an van i phurh. Ziah nan van hlonh ta lo. Mitcaw bartumu hmanh a puan vialte a hlonh tak dih ti. Ziah nang na van i kan mi nih khat hi na van hlonh tak lo. Hi ka kan nih cah rian ngan tuk. Nan zu kha kan phauh, kan thlet, kan hlonh. Hi tluk kan rian tam hlei ah. Ziah nan i put? Luat duh ah nan ra lo maw? Mitcaw Bartimu cu tho an kawh cun ti. Jesuh nih a ka kawh ti a van theih le cangka a puan kha a hlonh duak i ti Jesuh sinah cun a ra ti. Jesuh nih zeidah in tuahpiak ning law na duh tiah ti. A offer. Amah nih khan hal hau ti lo ee. Bawipa Jesuh nih mipa zeidah in tuahpiak ning law na duh? Zeidah in tuahpiak ning law na duh ti? Mitcaw Bartum nih saya ka hmuh ṭhan ka duh ee. Na zumhnak nih an damter cang. Na zumhnak nih an dam. Cu le cangka cun mitcaw Bartumu cu khua a hmu i ti. A duhnak ah a kal ti lo. Khua a hmu i Jesuh cu a zulh ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan luat hnu zong ah Jesuh kan herh. Kan luat hnu zong ah zumhnak kan kal a hau. Chikkhat te luatnak ding ca lawng zumhnak hi a kan halmi si lo. Nifatin te kan nunnak ding ca zumhnak hi a herh. Chikkhat te damnak ding ca lawng zumhnak hi a herh lo. Nifatin te kan nunnak ding ca zumhnak nun in a herh. Asiah bia kan hal tuah hna lai. Mitcaw Bartumu kha au lo tein dai te khan rak ṭhu ko seh law a mit kha na zumhnak in na dam cang timi bia kha thei hnga maw? A mit kha te khua hmu ṭhan kho hnga maw? Hmu ṭhan kho hlah. Cucaah cun zumhnak ah cun Bawipa lei kap um, kanmah lei kap um ve. Philh hlah. Kanmah lei kap um ve. Bawipa lei kap a um ve. Kannih cu kan tha a thu tuk. A tha thumi zumhnak an ngei kho lai lo. Zeitindah a tha thumi nih zumhnak ngei khawh lai? Thlacamnak tlang ah kan unu pakhat ra e a tho lo. A i ti chun tiang i cang. Pastor nu nih va ṭhang tuah si zeidah cang hnga te. Kan va kal i kan va ṭhang. A thin hang pah. A ti ti khin a hong chuak i ai nan van ka ṭhang a ka ti. Oh atu cu chun pei si cang cu ti. Pastor nu zei ruang ah dah i ah man na rat ti. Thlacamnak tlang i am na ra ze dah na ra ti a timi cu ka hawinu nih khan mu ka mang ah Bawipa nih bia a ka ruah ti le kei zong ka duh tuk ve le ka mang ah Bawipa nih hong ka bia hong ka ruah ve si ti ka duh ca ka ih mi si ti kha an ruah maw ruah rih hlah kha pastor nu nih Bawipa biaruahnak in Bawipa nawl ngaih a biapi deuh ti. An chimhmi kha na tuah ṭung lo cun zeidah a san? Rak ra, rak ra, sikan ning tein nawl ngaih i zuam. Pathian mi kha thla kan i camter hna le na thlarau let hnih in thluachuah van ka pe. A temmi kha na tem fuam ve la maw? A tuarmi kha na tuar huam ve la maw? Ya a thluachuah pi lawng cu hal na hman. A temtuarnak na duh chih maw? Thluachuah duh lawng ngah lo, temtuar duh chih hau. Cun zei ruang dah zumhnak kan ngeih khawh lo? Kan i uah tuk cu teh. Phorhlawtnak le tangdornak mi an umṭi kho lo. Jesuh Khrih a zultu nih khan Bawipa Jesuh Khrih kha zeitindah kan zumhnak a ṭhen khawh lai tiah rak kan chim an ti lio ah Jesuh nih tangdornak chimh hna. Tangdornak bak chimh hna. Bible rel deuh u a ti lo. Tangdornak a chimh hna. Zumhnak a ngeimi cu an rak i tangdor. Bawipa hmai ah an i tangdor. Zeihmanh ka si lo. Zeihmanh ka ti kho lo. An ti peng. Bawipa nangmah lawnglawng nih na tuah khawh. Nangmah lawnglawng nih na ti khawh. Kei zeihmanh ka hngal lo. Nangmah lawnglawng nih na hngalh. An ti zungzal. Zo rih u, Rom ralbawipa, khuaruahhar. Bawi nan um maw tuzan ah? Kannih cu kan pu le ralbawi sami hna khi kan i uah. Mah a si lomi pi khi kan chung kha hrawnghrang, phun kha hrawnghrang. Mikhi te Kawl ralbawi an simi te hna khi kan i uah bak. Chim ko ning mu. Bawipa nih konh ca mi thangchiat si lo. Kan upa pakhat ra ni 40 hong ul. Ni 40 hong ul i ni 40 a ul hlan a ul hnu ai uah deuh. Cucu ka khuaruahhar bakmi si. Ni 40 a ulh hlan nakin a ulh hnu ai uah deuh. A celh celh ding si lo. Oh, uah hi ti kan pawng kam hmanh nih an rak kan celh lo. Kan i uah tuk cu kan pawng kam minung hmanh nih kan celh Pathian chinchin nih kha kan celh la lo. Hi tu a ṭhalo vave mi hmanh nih kan i celh lo cu mu. Kha. Eh, a phak ka cu ai tangdor tuk te. Lenglei in mu, chunglei ka ti lo aw. Siama, nangmah nih na ka timi paoh kha mu, keimah cu nawl ngeih ding ah hin kai ri ti bak. Keimah mipa bantuk na mah thlacamnak tla na ka cohlan mi hi cu kai lawm tuk. Zeiti thla ni 40 si za khan zeiti thla na din la na duhmi ti te chim ka ti ah keimah tangka ka nei lo nanmah nih nan cawkmi paoh kha ding ka ding ko la ti a voi khat na cun ka test ve a man deng bikmi ka pek ka pek i a din a din i makha ka hawile nih an chim i siama mengku kha ma ti bu hi va piah lo ma hi ṭha an ti ti okay ka theih ko oh ka theih ko ka pek rih lo bia si ma hi man na duh ka ti aw ti okay kan thlem piak la ka ti la ti cu kan thlem piak ni 40 cu Bawipa thong ei lim Ai lim i ai lim bak khan sampiu ka van pek. A voi khatnak sampiu ka pek. A voi hnihnak cu pek ka hau lo a ka ti. Na re thei tuk a ka ti. Kei nih e a ka zaangfak tuk rua si rua tiah ka ruah. A si lo tampi chap duh ruangah si. Kei ka thei lo. Mu a rak i chap. Ma cu hnu ah cun pheye ti kha a chiat ting ka chiahmi kha a pum bak in a rak i tlikpi a khan ah namte a rak i ken rih. A ihkhun tangah a rak chiah dih. Dasayi te khi an ulh dih hnu ah khin an tha eh tuk i dinmi te khi um. Makha sikan in din si. Ma cu zong cu a ihkhun tangah a rak chiah. Koika mi ka cawkmi hi um ka ti. Le minung kan tam tuk ve te ah khan mu. Ma khan a thaizing kha mai an te hang ka so. Mai an te hang ka so i mei kha medium ah ka chiah. Medium ka chiahmi kha a ka merh piak lo ah a chiah. Mai an so ka thiam tuk medium ah yan na chiah ka ti. Yak ma cu a ka ti hnga ka ti. Lo a chiah a ei kan duh cang ka ti. A min hau cang ka ti. Lo a chiahmi cu ka merh ṭhan medium ka chiah. A ho nawl in dah lo ka chiahmi medium ah an chiah ti si. A ka merh piak ṭhan. Oh, ni 40 cu van i lim ka ti khin thluak zong a tlau tawn i ma hi si ko lai te tiah ka tuah. A ṭha ko lai tiah ka ti. An ni thum na hong si. Keimah hi mu na ka thei maw a ka ti. Sakhong na thei ma a ka ti. Lian Mung sakhong tupa ka si na thei ma a ka ti. Bawi phun ka si na thei ma te. Ka hla te ai pehtlai sawsawh mi lawng an si. A chungkhat zong si lo. Kha. Ai pehtlai sawsawh mi hmang khan ai uah ai phorhlaw. Tuzan ah teh mah bantuk cu kan um ve sual maw? Kha zoh u, Rom ralbawipa hi zoh hna usih. Mathai dariat kha kau ta hna usih. Mathai dal riat caang nganak. Jesuh cu Kapernaum khua i a va luh ah khan Rom ralbawi pakhat nih a rak don i, Bawipa, ka sinumpa cu a zaw i inn ah a ril ko. A cawl zong a cawlcang kho lo i a zual ngaingai ko, tiah a ti. Jesuh nih cun, ka ra lai i ka damter lai, tiah a ti. Ralbawipa nih cun, Aa, Bawipa, si hlah, nang ka inn i rat dingah hin kaa tlak lo. Nawl hei pe law ka sinumpa cu a dam ko lai. Rom ralbawi si, ralkap sawsawh si lo, ralbawi pakhat a si, nawl ngeitu pakhat a si, ralbawi pakhat a si, ralkap vialte cungah nawl ngeitu ralbawi pakhat bak kha a rak ra i a sinum ca bak ah Bawipa, ka sinum pa cu a zaw inn ah a ril ko, a cawl zong a cawl kho lo i a zual ngaingai ko, tiah a ti. Jesuh nih ka ra lai i ka rak damter lai ti. Ralbawipa nih cun, Aa, Bawipa, si hlah ti, nang ka inn i rat ding ah hin kaa tlak lo ti. Tuak hmanh u. Bawipa Jesuh Khrih hmaiah khan mi zeidah ka si ti fiang tein hngalh. Ralbawi pakhat a si nain Bawipa Jesuh Khrih hmai ah cun a hnawmtammi, a thiang lomi, fih a nung tukmi a si kha ai hngalh. Ai hngalh. Bawipa, nangmah ke inn i rat ding ah hin kai tlak bak lo a ti. Zeitluk in ai tangdor. Rom ralbawi pakhat a si nain zeitluk in dah Jesuh hmai ah ai tangdor. Nangmah ke inn i rat ding ah hin kai tlak lo ee, kai tlak lo ee. Bawipa hmai ah hin ai hmuh ning kha zoh hmanh u. Zeitluk niam in dah ai hmuh. Nawl hei pe law ka sinum cu a dam ko lai te. Bawipa Jesuh a khuaruahhar tuk. Bawipa Jesuh a khuaruahhar tuk. Ai tangdormi le a zumhnak kha a khuaruahhar tuk. A khuaruahhar tuk. A khuaruahhar tuk. A khuaruahhar tuk. A van peh rihmi cu kei zong ka cunglei Bawi nawl tang i ummi ka si i ka tang zongah ralkap an um ve. Pakhat cu kal ka ti a kal ve ko cun a dang pakhat cu ra ka ti a ra ve ko cun ka sal cu hi hi tuah ka ti a tuah ve ko ti a le. Cu bia cu Jesuh nih a theih tik a khuaruahhar i a zulmi mi zapi hna cu hi pa bantuk zumhnak a ngeimi Israel mi hna lakah ahohmanh ka hmu hna lo. Tangdormi hna cu zumhnak an nei. Ai phorhlawmi zumhnak an nei lo. Ai uahmi zumhnak an nei lo. Ai tangdormi lawnglawng nih zumhnak an nei. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun Jesuh nih ralbawipa cu thawh i inn ah va ṭin law na zumhmi cu tuahpiak na si lai tiah a ti. Cun ralbawi sal cu cu caan hrimhrim ah cun a rak dam. Amah zumhnak thawng bak in a sinum nih damnak a hmuh. Zumhnak a ṭhawn ding cu ti. Amah zumhnak thawng bak in a sinum nih damnak a hmuh khawh ko. Cu tluk cun zumhnak cu a ṭhawng. Zumhnak a ngeimi hna hi an i phorhlaw lo. Zumhnak a ngeimi hna cu an i tangdor. Bawipa hmaiah zeihmanh an si lo an i hngalh. Cucaah cu an i surrender. An i surrender. Kha hla te kha va ka rim piak te u. I surrender all timi te kha rak kan timh piak te u. Bawipa hmaiah an i surrender. An i uah lo. Ka ti khawh ko an ti lo. Ka tuah khawh ko an ti lo. Cucu atu zong thlacamnak tlang ah Bawipa nih kan pi hmang in a kan cawnpiak. Atu ah rak ra law thlacamnak tlang ah khin thil pakhat na tuah hnga. Ka tuah ti ngah lo. Bawipa nih a tuah ti si. Uh, kan upa pakhat kha a rak ra le holh a van let cu mu pastor nu nih khan a test oh na holh leh cu a ṭha tuk a van ti i kha kan upa kha a mawh ve lo pastor kei lawm tuk a ti le a timi cu ah kei lawm tuk na ka ti hlan ah khan ti bawipa nih a lehmi si tiah na ka ti hmasa la ti kha Bawipa nih a tuah. Bawipa nih a tuahmi si. Laksawng kan i pek hmanh ah keimah nih kan pek kan ti lo. Bawipa nih an pek. Kum 12 chung thi chuahnak a zaw cangmi nu ta thi a hngakmi nu a lung a dongmi nu ruahchannak a nei lomi nu cu lio caan te Jesuh kong mi nih an chimmi a theih a theih le cangka in hi mi pa cu a puan ka tongh hmanh ah ka dam lai ti kha a thinlung in a zumh a zumhmi kha a chim a zumhnak nih khan a ṭhutter sawhsawh lo zumhnak a neimi an ṭhu sawhsawh bal lo zumhnak a neimi cu Jesuh sinah an kal hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh zumhnak a neimi an ṭhu sawhsawh lo an holh sawhsawh lo zumhnak a neimi Jesuh sinah an ra peng Jesuh sin kal lo ah khoika dah an kal lai minu cu a zumh hi mi pa cu a puan ka tong hmanh ah ka dam lai ti kha a zumh bak cang cu a zumhnak nih cu inn chungah ṭhutter nai sai ti lo a ṭhutter nai sai ti lo cu a zumhnak nih cun khoika lei dah kalter Jesuh Khrih sinah a kalter zumhnak nih cun khoika dah a kan kalter Jesuh lei ah a kan kalter Jesuh a kan neihter thluahmah Jesuh sinah a kan phakpi amen a zumhnak nih khan a ṭhutter sawh ti lo a kal hnu lei bakin a kal i a hmai ah Jesuh pun ki tong. Mi tampi nih Jesuh cu an but i mi tampi nih an hursuan ti aw na mitthlam ah cuanter tuah anih cu mi hnun rami si cu mu zeidah va tuah hnga ka te ka ruah hin ka mitthlam ah ka cuanter lo mu a kut pahnih te hi mu a hei hman hnga le zaangfahnak te zaangfahnak te a ti Jesuh puan ki te khi a va tongh hnga ti hi ka ruat kha a thazaang a chuah lai ti fiang bak Jesuh puan ki tonghnak dingah mu zeitluk in thla a zeizong te bak in a tongh ko a tongh ko cucaah cun pei Jesuh nih ahodah ka tong a ti lio khan Peter nih hi vialte minung nih kan in hnursuan len cu na hngalh ko ṭung zeicahdah ahodah ka tong na ti ti Nan Jesuh nih ahodah a ka tawngtu a si ti kha a hngalh ṭhiamṭhiam. Hngalh kha a duh ṭhiamṭhiam a ti. Kha. Minung tampi nih cu an tongh ko cu te. Zumhnak ai tel lo pi. Minung tampi thla an cam ko. Zumhnak thla a cammi lawnglawng kha Pathian nih leh hna lai. Minung tampi nih Jesuh cu an tong ko. Minu lawnglawng nih damnak hmuh zei ruang minu lawnglawng nih zumhnak an tong. Mi tampi thla an cam ko. Zumhnak thla cammi lawnglawng kha leh an si lai. Ka fanu a ti. Ka fanu. Jesuh nih thih a hngakmi nu te cu a lung a dong tukmi nu cu ka fanu a ti ah khin a dam dih lai ka zumh. Ka fanu, minu a ti lo. Ka fanu, ka fanu. Ka fanu, keimah ka fanu. Na zumhnak nih an damter cang. Na zumhnak nih an damter cang. Zoh hmanh u. A zumhnak in Pathian fa sinak a co. A zumhnak damnak a hmuh. Zumhnak lawngte. Na zumhnak nih an damter cang. Dai tein va kal. Dai tein va kal. Na zumhnak nih an damter cang. Dai tein va kal te. Zumhnak si ko. Marka dal hnih ah a zengmi pakhat kha minung pali nih an zonh. An zonh i an i tinhmi cu kha a zengmi pa pakhat kha Jesuh Khrih sin phakpi bak ah an i tinhmi cu si. Asinain ti Capernaum khua ah khan Jesuh cu Pathian bia a chim i a chimnak inn chung zong kha an khat dih, inn leng zong kha an khat dih caah khan Jesuh sin phakpi kho ti lo. An i tinhmi cu Jesuh sin phakpi si. Na minung len cu phakpinak lam um ti lo. An kir maw? Kir hlah. Zumhnak hi a mak tuk. Zumhnak nih cu a si kho lomi khi a si khawhter. Zumhnak hi a mak tuk. A si kho lomi bak hi a si khawhter. Cucu nan khuaruah har maw zoh hmanh u. Mi inn bak an bauh. Kha mi inn bak an bauh ngam cu tuak tuah u. Mu? Zumhnak ruangah mi in bauh ngam cu atu tiang ka thei rih lo mah Bible dah ti lo hi. Fir an duh ruang i bauh cu tam tuk ka theih. Thil fir duh ruangah mi in bauh cu tam tuk ka theih. Zumhnak ruangah mi in bauh timi cu ka thei rih lo. An ruat hnga lo maw? Mi inn bak simi mi inn cung zawn bak an bauh i mipa an tlakmi kha aw inn ngeitu nih zeitindah a kan ti lai ti khi ṭihnak zong an nei hnga lo maw, ruahnak zong an nei hnga lo maw timi khi ruah lo awk a ṭha lo. An bauh bak ko. Jesuh Khrih sin i kha mipa a phaknak ding a si ah khan cun zeizong vialte an tuah dih ko. Khakha pei Bawipa nih a duhmi si cu. An van thlak ciammam e ti. Jesuh nih hi tluk hin maw an ka bochan hringhran ti kha a hmu ti. Chim duhmi cu an zumhnak a hmuh ti. Jesuh nih an zumhnak a hmuh. Hi tluk hin maw an ka bochan hringhran ti a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kan ngaihthiam tiah a ti. Kha minung pali kha tuak tuah u. An chungkhat hna a va si hnga maw kha mipa kha? Kha mipa kha an liang an van zonh rih. Kha mipa ca inn an bauh piak rih. Tuak tuah u. Zumhnak cu dawtnak zong a nei. Zumhnak cu dawtnak a nei. Zumhnak ka ngei na ti i huatnak na khah ahcun zumhnak taktak na ngei lo. An zumhnak a hmuh tikah fa na sualnak kan ngaihthiam ti ko. Bawipa nih a damter ko. Zeitluk in dah Bawipa Jesuh nih zumhnak a hal. Tuzan ah kan dihlak tein na zumhnak thawngin Bawipa nih damter luatter an duh. Na zumhnak a zat lo ahcun tuzan ah Bawipa hal khawh si. Bawipa ka zumh ko, a za lo, rak ka bawm ti law an bawmh ko lai. Nangmah le nangmah zoh hi Bawipa nih an fial lo. Tuzan ah kanmah le kanmah zoh Bawipa nih a kan fial lo. Amah zoh a kan fial. Amah ah zumhnak a um. Kan zumhnak a hram in a dongh tiang cu Jesuh Khrih ah um. Cucaah cun kan zumhnak a hram in a dongh tiang a ummi Jesuh Khrih zoh kha tuzan ah a kan fialmi cu si. Cucaah tuzan ah ah kei cu ka zumhnak nih a zat lo. Tiin maw Dai tein um i tim hlah. Tu zan ah hin na zumhnak nih a zat lo ahcun Bawipa bawmh hal khawh si. Na ngaih bak lo ahcun zumhnak kha Bawipa hal khawh si fawn. Nangmah le nangmah i zoh hlah. Tuzan ah Jesuh Khrih zoh hna usih. Keimah zong rak ka zoh hlah. Thla a ka campiak la le ti hlah. Bawipa Jesuh zoh. Bawipa damtertu a si. Tuzan ah hin keimah zoh kan sawm hna lo. Keimah zoh kan sawm hna lo. Tuzan ah thla kan cam tikah keimah zoh kan sawm hna lo. Jesuh Khrih zoh kan sawm hna. Kan dihlak tein keimah thok in tuzan a rami vialte nih Jesuh kan zoh lai. Kan zumhnak a hram a thoktu, a donghtu a sinah a ummi Bawipa Jesuh Khrih tu kha tuzan ah zoh ding kha kan sawm hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tuzan ah Bawipa nih luatter a kan duh, damter a kan duh. Luat duhnak na ngeih ahcun an luatter lai. Duhnak taktak kha biapi mi si. Duhnak taktak atu ah na kaltak khawh lomi zu zong si ko seh, kuak zong si ko seh, sadah zong si ko seh, mi kong ceih hman zong si ko seh, mu lihchim zong si ko seh, phunzai zong si ko seh, na kaltak khawh lomi vialte kha tuzan a kaltak duhnak taktak na ngeih ahcun Bawipa nih tuzan hmanh ah an zaangfah ko lai. Luatnak an pek ko lai. Indiana ka rak kal lio ah khin ka upa nih crusade a rak ka sawm. A upa caah ka sawm. Ka va kal i an innchung khukhar cu a mui. A mui. Ka philh kho lo. Kei kha ka rak der ngai. Ka rak der ngai a ka zoh ah khan cang ai hut piak a ka duh. Cang hut piak a ka duh i a va kal i cangai cu a ka cawk piak. A rak lawi a ka timi cu cangai hi dollar 30 le fangkua si ti. Ka bank ummi hi 30 le fangkua si ti. Ka van ziah dih a ka ti. Ma cu cangai cu ka ding ngam hnga maw ka ti. Ka duhmi cu thlarau lei i an innchung kha a muih lawng hmanh si loin taksa le zongah zaangfak tukmi an si. Cu ahcun zu hi a motor truck ah a pha a phan ai chiah, sahdah hi a thoh bak in an i chiah. A zan khatnak ah ka ṭhu ko i zeidah chim awk ka thei lo. Bawipa, ka hngal lo ka ti. Ka hngal lo. Nangmah nih na hngalh ka ti. Bawipa nih a ka chawnh i dirter law Bawipa kan herh tuk tiah auter ka ti. Eh ka ti. Kha dir law ka ti. Anih nih a dir la le thawngṭha a chim la tiah ka ruah cu aw. Thawngṭha chim ding zong ka thei lo. Dir ka ti la a lau tuk i a dir ko. Au Bawipa kan herh tuk tiah au ka ti. Voi zeizah ti au ko. A au i zeimawzat au hnu ai teng. Ai teng i thiang thlau nih a tong. A kek kuai dih. A zu a hlonh. A sahdah kha a hlonh siang lo. A zu cu a hlonh. A sahdah hlonh siang lo. Ai chiah. Zan ah ka it. Bawipa nih a ka chawnh. A hlonh thlu lomi um te. A hlonh thlu lomi um te. Hlonh seh hei chim a ka ti. Zingka ka tho. Na hlonh thlu lomi um ka ti. Ah ka hlonh dih a ka ti. A si lo na hlonh thlu lomi um ko ka ti. Ah sadah sadah. Makha ka inn hmai pa ka pu pa ka pek la ka ti. A tho bak si ka hlonh siang bak lo. Kan inn hmai ka pu hi sadah duh ngai mi si amah ka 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 pek la ka ti mi si ti. Mah khan na pe la lo. Na hlonh la. Amen tu khan na duh le keimah nih kan pek la. Cu tluk in na ui ahcun zeiruang dah cu thlarau chia te cu na innpa cu na hei ṭhenh la thiang thlarau ṭhenh lo in thlarau chia cu na ṭhenh la ka ti mah khan ha a ti ah zu cu ka thei bak cang sada cu ka thei kho hnga maw ti ha ti bawipa ka bawm ko bawipa ka bawm ko ti le a hlonh a hlonh le trust bek ah khin a van hlonh bak ah hin Bawipa nih a duhnak vialte a hlonh piak chih dih. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nihin ah cun khuaruahhar taktak Bawipa nih a hruai. Nikum kha Indiana ka kal a hong ka leng. Tangka ka ngei tuk. Chimh na duh maw ka ti. Mah lio kha atu ka chim cu si cu mu. Mah lio ah cun mah bak kha ka si. Atu hi ka zu ka hlonh ka kuak ka hlonh zeizong vialte ka hlonh dih Bawipa Jesuh ka zulh cang zan chiar ti thla kan cam atu cu tangka tampi ka nei ti cu zeizah thlen na ngei ka ti le ati cu zeizah ka ti le ting nih ting nih dollar ting nih zeitindah na rak ka ti cathiam mi zong si lo ha Bawipa nih tuah cun si ko cu kan ṭhat ve ka ti la ka ṭhat ve laksawng zong ka ṭhat ve ma khan a ka sawm ṭhan an inn ah crusade cu ka va tuah ṭha mah ten ah cun amah a luat a luat kip tu ah khan a inn hmai pa a pu cu a hong i pum ve a pu bak kha van luat vel a pu thin hang cang zeiruang dah na sah dah ka keimah ka ṭhat na ka timh ti na ka daw lo na ka daw lo nangmah pa hi na ka daw lo zeiruang dah na sah dah keimah ka ṭhat na rak ka tim a ti Kannih cu sahdah te hna i ṭhenh le zu te hna i cawkpiak dawt ah kan ruah. Na lung a fim tikah cun ee a ka hrawkhraltu te ma na rak si na ti la. Atu i ngol cang an titu hi na huat hna cu mu. A hnu ah cun na khup nei bil la le kai lawm tuk na ti te hna la. Luat duhnak na ngeih ahcun a za ko. Tuzan ah hin luat duhnak te, kaltak duhnak te na van ngeih ahcun Bawipa nan bawmh la. Hiti nei tlaih chung paohpaoh hi cu Bawipa nih cun ti a van in chut bak la lo. Kan nih cu ta ko zu hi ti te kan van din ah Bawipa thiang thlau nih va kan lak piak seh ti kan duh a la la lo. An chut la lo. Bawipa cu mah bantuk rian tuan lo. An chut la lo. Zeitik ah dah an bawmh lai ti cu a za cang. Na rian zei thla si? Na rian zei thla si? Nei te chung paohpaoh cu hitihin an an lak piak lai. Cu tuzan ah luat na duh maw? Na duh maw? Luat na duh maw? Ka tuzan ah luat ka duh bak. Ka hlonh bak lai. Ka hlonh lai, ka kaltak bak lai. Thiang Thlarau bawmhnak ka hal lai. Tiah biakhiahnak rak tuah. Bawipa hmaiah kan i surrender dih lai. Tuzan ah Bawipa nih luatter a kan duh. Luatter a kan duh. Zu lo in ka si kho lo ti hlah, kuak lo in ka si kho lo ti hlah. Ah, vei aw mi kong ceih hi cu kai chuahpi mi si le ceih lo bak cun kum kho lo ti hlah. Kum kho lo ti hlah. Holh hi ka duh tuk le holh lo kum kho lo ti hlah. Bawipa nih aw an bawmh la. Ka pa ka thin tawi tuk le an rak timi cu ah na pa hi thin nei lo an ka ti. A thin tawi tuk nak ca ka thin nei lo an ti. Le a rak tawi bak ko mu. Khi cu ti ti ka pa chambau ka chim si lo mu. Ka pa thin tawi bak. Ka pa nih a rak ka timi cu mihi kai chuahpi mi si a ka ti. Thin tawi hi kai chuahpi mi si a ka ti. Ah ka pa si lo. Bawipa nih an ser lio amah muisam keng an ser. Genesis khi rel tuah u. Pathian nih zu ding ah kan ser lo, mi kong ceih ding ah kan ser lo, amah he lo ding ah kan sermi si. Minung nih Pathian nawl kan rak ngeih lo caah sualnak chung kan tlukmi si. Kan luat kho tuk. Ka pa cu ni 11 chung rawh u in thla cam le thiang thlau nih bawmh le a thin tawi tuk timi cu a thin a sau ning hi atu ka nau hniang te hi khuaruahhar bak si. A thin a sau ning hi aw a beng bak lo. Ka khuaruahhar tuk ka zoh hna le ei Bawipa ka thinlung chung ka lawm tuk. Ya ka pa mah tluk in a thin sau. Ya ka pa mah tluk in a thin sau. Bawipa nih nikhat hnu nikhat in amah muisam keng in ka pa cu a ser thluahmah. A thin tawi tukmi pa cu a thin saumi pa ah a thlen thluahmah. Mi kong a ceihmi nu hi a ceih lomi muisam ah a ser thluahmah lai. Mi thangchiat a hmangmi mi ṭhatnak a chimmi a thlen thluahmah lai. Cucaah cun tuzan rami vialte hna biakhiak kan dihlak tein dir hna usih. Bawipa hmai surrender kan tuah hna lai.